Baarıñ hayırlı olsun! Alla razı olsun! Adını ne qoydıñız? Tacmaraz. Vay! Öyle ad olurmı? Ya ne olğan? Bağşaları bağşa ad qoysalar, şaşmaylar da. Bu işte bizim devirimiz. Dostum, adamlar çeşit türlü tükânlardan yemek alalar. Biz de barıp almayıqmı? Oylan! Sen ne, qırımtatar degilsiñmi? 100%. Öyle olsa, evinden çuvalnen un, şeker, pirinç, şişelernen yağ, em de human bardır. Qasevetin olar çeksin.